Salam, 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 watukufu. Kheri ndruvu na baraka na amani na tukufu. Insha Allah. Harimbushiriyao ni Salamu Buru Abdu. Salamu, Bakar Le Breton. Ahmed Abdou, salam. Ben Ali Ismail, salamu mze Djimba wahangu, komanda wangu mtukufu. J'allais t'appeler, mais, oh, tsikana na ndrongo ndrongo wendji wa ufanya pvanu tasi. Na kushanga ridjo parana hadjuhi, insha Allah. Abdul Hasumani, salam. Swalih Mohamed, salam. Hari patiente mbapvi. Ngamina message très important. Nandzo nipvehe. Fazal Faisal, salam. Karim Sultan, salam. Patiente mbapvi. Mnipve seconde nirenge mba madji. Atsile harumwa sport apvanda pvwana kahudja. Nonge obligé. Harambe zi habari zahatru. Wandzani wangu watukufu. Mes amis, mes amis. Abasangamiwa. Tsasi watukufu. Naho Abdou Salam. Amada Fawzia Salam. Shabak Yusuf Shamf Salam. Oh, nde mze mbaba he mwana Salam. Ridjusa kwezi. Sina mna message mtiti randzo rimbehe pvo tasiva. Ukarirongoziwa. Apvo ikarirongoziwa, si udjibu. Lazima pvadje djawabu. Na mhindrini, na mpartage live, mprotege ba nga isignale wa urare djandi sorongo. Uka ngwadjuwao ze ndrongo randzo rambe. Alors, wandiso signale. Halafu ngapvo ze tentative de connexion, de reconnexion. Donc, parce que ngwadjuwao izo randzo rambe. Na si karina uziya, yinu e live yinu. Baisha mdjo kantsi pvanu hata kwa mwando usiku wa maudu. Sha lazima nifanye live yinu. Ngamlapvo. E live yinu tsina hizi. Eka ngwafikiriyo ukaya ngamdjo ikupe, uksimu billahi al-azim, e live yinu tsina huikupe. Baisha mdjo kantsi pvanu ni sawa djo usignale ikupe, no tsoro dini patse kama, iri nini rongowe. Pvanu ntsina besoin usiku wa lelo, pvake milioni za wanadamu, saje mambala ukaya. Tsidjikali bando pvi, tsidjindo pvya mdjo bloqué. Ntsina mashindano yangu na Samra. Eka utsi bwaru bwaru yapvo tsena notso ubloqué. Ngamulapviyo. Hudja harumwa live yahangu, ndaza wishi zo nambao, we tsi nde mnikomande, we tsi kutsunilipva mba hindru, we tsi nde uloni zo nambao. Isa mwandze salamu, ngamulapviyo, a uksimu billahi al-azim, ngamdjo bloqué, kuna uparo niwona tsena. Au dji bloqué, choisissez zidzima. Sha nisa ndjo timize live, il faut nu bloqué. Ka hunu ntsi harumwa commande. Hunu udécidé ndami. Kudja niruma. Ntsina mkataba na signature zangu ndami nawe. Ndjekaza mikiro na ufanya mikiro na upara na hamba udje hunu. Donc, eka udja harumwa live yahangu ishiye zo nambao, kutsina besoin ishiye zo nambao, enda zaho. Hamwe mweu. Ntsutsaha problème, ntsutsaha mabangano yangu ndami na wandru. Donc, ndjaparo hambiyo ka ngamina kursu zangu na Samra, non. Alors, eka udja harumwa live yahangu kudja pvanu na baru baru na ufantara na mdji weneso ba ngwandzo uvumbulwa, uke stari, tswenda zaho. Ba kuna uka stari hulima hangu. Je plus besoin. Un point barre. Kanyi wako mwari mdjini nde malaba. Ngamwamboza mbe hwenda na zangu zihudja ba mwandzo mke mastari. Ce n'est pas ici, chez moi. Hunu udécidé ndami makalima yaona ba. Inde udécidé wa uni warongozao. Alors, hamwe mwe utswendeza, ba ndjo para. C'est tout. Ahmed Zubeir. Faridi wana salatu salam. Kana panda salam. Watukufu. Mama Wasila salam. Shukran, merci beaucoup. Ngarishukuriya. Watukufu, ndo ukana rirongoziwa. Baada rarongoziwa, ngaridjibu. Uka si nde rapvehe message, raka udjibulwa. Apvo ngaridjibu wo pvatsu. Assoumani Azali, Assoumani Azali, Assoumani Azali, enfant. Qu'est-ce que t'as jamais tenté de faire ? Et que Assoumani, tu rates partout, tu es un raté, tu n'es qu'un raté, Assoumani Azali. Dans toute ta vie, tu es un raté. Uksimu billahi al-azim, Assoumani Azali, dans toute ta vie, tu n'es qu'un raté. Toi, Assoumani, tes enfants, Assoumani, ta femme, vous n'êtes que des ratés. Vous n'êtes que des ratés. Assoumani. T'as vraiment peur. Bo Assoumani Azali ngawe mhara. Tu as peur. Alors, maesha yaho bo Assoumani Azali, maesha ya uraté. Kudja paro dunge ndziya ndjema. Wetso dunge ndziya yembi. E maesha yaho tsi maesha yo twaliya, tartibu za hwaswilisha ze dhwamana wadjiriha. Sha maesha yotso twaliya ndrongo mbi na madjawabu mayi duniani. Tsikatsu nika avertissement ukana esa pvanu tsamdjo bloquer, sha tsi ubloquer. C'est tout. Kantsina besoin ya hudjibu. Tante hata tsa hudjibu. We tsi ndawe nishindano nawe. Eka pvala uka utwaliya bo Saidi. Wa swadru ukaya ngamdjo uvumbuwa, ndawe ne mdrumshe wahaho ntsina besoin nido mvumbuwa ni bo Saidi. We Saidi wa swadru. Kalbambako hauka ntsidjuwa hata le dzina we udjandzi hando pvi bo Saidi. We Saidi wa swadru ngamdjuwe écriture yahaho. Kaufikiri ngamdjo dja pvanu uvumbuwe ndawe ne mdrumshe wahaho. Nyinyi nganyi maraté plus yahe maraté. Sababu ndini bo Saidi ngamupvitsizwe mbapvi yeo. Salamu Jean-Claude. Hauka bo Saidi tsihwambiyo uka ngamdjo uhangamiza, mdjo utapani. Tsu utapane maesha yaho we ne mdrumshe. Mdrumshe waho asi Komori akaufikiri ngudjo enda hulende ya ndjiba. Ngezi idjumbani kadjaroha. La katsudjulwa eka haredja ukadjaredja bo Saidi. Tsina besoin nimvumbuwe. Parce que tsimrenga ni mesure tsifanya. Et quand je prends une décision, bo Saidi wa swadru, ça c'est une décision. Je vous ai promis. Et je le fais, je réussis, je fais. Cette année, kamdjarenga 50 centimes za djimbo la mashuhuli. Bo Saidi. Tsido buwa wana compte anonyme, wedja pvanu, wedja weliza ushi na wamba mwalela. Omwaha unu kamdjarenga 50 centimes, hundja mdjiya ndani. Mfikira Assoumani Azali ngudjo mlipva ne malene yala kadjalipva. Et le pire de tout, c'est que hamrende ni zila so. Hauka hamrumiyani, harumiye mdrumshe wahaho ndro bo Saidi, hamreme mapvumbu ndro. Hamri huri. Bo Saidi wola tsi mwananya. Samra. Assoumani, bo Saidi, hutowe mdrumshe waho fidiya humuliza Assoumani, hamreme zipvumbu ndro hauka Assoumani yo handzo rema pvumbu. Ikana mwanamme, ikana mwanamshe, yeye ni aparisa yetso renga hobowa. Hauka Assoumani ngeno wade wambao salasul baul. Halafu salasul baul. Yoyo kena trende rende. Eni mdru ya parisa yo hama ndzewe. Halafu urenge mdrumshe wahaho humri huri humnika Assoumani hamreme mapvumbu ndro hamrumiya. Hamri huri katswandza yamwone bo Saidi. Les preuves, c'est ça. Hawalala juzi asi Komori akaufikiri ngudjo enda hula yende Beti Salama. No, kadjenda. Assoumani katsumlanga yeno wana. Piriri mpwi. Bo Saidi. Mpiriri mpwi. Vingwa ndzo nuvumbuwe mbapvi ngamhambiyo mbapvi za kweli. Mpiriri mpwi. Bo mna idjomba. Alors, la ngodjo kantso mvuvuni haho iho. Utsotwaliya hata. Bo Saidi, non. Rien ne va chez toi. Rien ne va chez toi, bo Saidi. Zaho zikaza ya. Bon. Ahudjusa bo Assoumani kudja paro randrazi ya kibinadamu, wetso randrazi mbi. Wetso randrazi mbi duniani bo Assoumani. Tsihwambiya ukana mdjo uzinisa hata. Bo Assoumani. Ze makri zahaho, nde za shetwani wizo, kudja paro ra makri. Warépondre ze dhwamana wazirenga. Sha wetsofanya makri ya twabiya mbi, ya laana duniani, ya udjipvwa sheo ndawe no wana ne mdrumshe. Bo Assoumani. Ntsaruha, Abdul Wahab Ntsaruha hafariki dunia. Mbeni hubakisha wandru wayili bo Assoumani. Hukana wandru wayili. Mbeni hubakisha hukana wandru wayili. Hukana Ahmada Rufai. Shehu Ahmada Rufai. Wo range yawo. Nguna mhentsi na mwaha tahale. Hukana Abdul Wahab Ntsaruha. Abdul Wahab Ntsaruha hafu. Bo Assoumani. Wola haka ndelo mswiri wahaho, Mbeni bo Assoumani Azali. Abdul Wahab Ntsaruha, il était l'homme sûr wahaho bo Assoumani Azali. Hafariki dunia haka udzihwa kudjaka Marekani, kudjaka hula udingo henda wefanye malala wetsuwa ze tani malandi wepaha bo Assoumani, sha uka Komori bo Assoumani. Kudjandja Mbeni madzihoni. Yo aibu hosoni mwaho. Pourquoi? Kudjadjo subutu utre wo mndru Mbeni. Tu as peur. Bo Assoumani. T'as peur. Je te le dis que kuna utrilwa mndru Mbeni. Ça, je te l'avoue. Je t'avoue, Assoumani, je dis, tu n'iras nulle part. Tu ne mettras ton pied à Mbeni, chez moi, dans ma propre ville. Tu ne le mettras jamais dans toute ta vie. Ton pied ne doit jamais pénétrer dans ma ville, Assoumani, tant que je suis en vie. Je te l'ai déjà dit. L'épreuve, c'est ça. T'as pas de couilles. Bo Assoumani, t'as pas de couilles. Bo Assoumani, t'as pas de couilles. Tu n'iras nulle part dans ma ville. Alors, page ya Mbeni no mfuna mkeradhi mndru amba ze kweli. Kanyi wandru mlo ne page ya Mbeni no mfu, nyi wana wa Mbeni. Na mndru andziha ze kweli, mtsidjo andziha ndrabo, wandru wadjoka ukayiho watsidjwishiya ndrabo. Wadjoka wisha uka Assoumani Azali hadja Mbeni ho Tanganyika, Tanganandu. Assoumani Azali hadja Mnungu. Hauka pvo mrika dzina hula tsi Mbeni. Ngapvo Mbeni, ngapvo Salimani, ngapvo Mnungu. Pvo mudiri ya dju hula Mnungu. Ila zila arudhi za Mnungu. Ngapvo wandru wa Mbeni wola malaho, wakantsi pvo mudiri ya dju, sha wala kwatsi Mbeni. No. Wala ngwawo Mnungu. Yo sawa no wandru wenda Moroni, walo ne zifalasi kaza nshari Moroni wauzao. E wala wa Moroni. No. Wa Moroni wo urongowe namna inu. Shiya ndro bo nyi wana wa Mbeni nuzu, mwandziha Mbeni nuzu. Kanyi wana wa Mbeni, wa Mbeni, Minara. Nyi ndo wenye page ya Mbeni nuzu. Na mkeradhi mndru andziha ze kweli. Azali kadja tawo mndru wahe Mbeni hauka hadja Mnungu. Ndapvo mudiri ya dju, pvo mudiri ya dju. Ngodjo Mnungu, hudja Salimani yenga undja Mbeni. Apvo midji miraru tsa iyo yadungana. Mnungu, apva hukole na Salimani. Salimani, hukole na Mbeni. Me Salimani ho Salimani. Mnungu Mnungu, Mbeni Mbeni. Na pvo ngapvo wandru wawaha nyumba Salimani. Hata wendo dingoni mwa mdji wa Salimani. E mndru yadja Mnungu ko, ngwadja la Assoumani, ngamzidjuwao nyi wana wa Mbeni nuzu ka Assoumani hesa ha adopté wange mo Mnungu. Bari hanome waziri Mnungu. Halafu ha adopté, watsishiye madjimbo wa Mnungu wamba wa ma adopté. Edjo amba tsi djau, wananyasi wa Mnungu majirani, wamba wa ma adopté. Hawadjo hao. Halafu ngapvo mndru Mbeni, yahula daho Mnungu. Yawaha. He, mndru yola daho Mnungu yawaha, mndru yadjo hao. Yendo hahe jirani. Iho Mbeni yahupvira ndahu. Hadjo shiliya ingenge na kuyi. Hadjo shiliya pvo mudiri ya dju yadje Salimani, yarware Salimani. Yendo hamtsabuha. O hamtsabuha ngiho pvo bangweni. Le daho la mtsabuha. No wana ha, no wadjuhu waha. Ngilo pvo bangweni ya Mngamidji, halafu eni, eka raisi wa daula hende Tangani Mbeni. Baada yelawo Tangani, ye undjaho Msiri na Djumwa, yelawo Msiri na Djumwa, ye upveho mwono atango harumwa wa Mbeni, opvo Mngamidji. Azali kuna urwara ye Mngamidji hufa ho hukana moha ho bo Assoumani, tu n'es que raté. Jamais dans ma ville. Na kufuli mtutu, tsihwambiya juzi kabla uka udjibu. Tsihwambiya juzi uka mna kufuli mtutu bo Assoumani. Kuna undjiya. Tsi. Bo Assoumani la kile tsilatsa. Wanama wa utini ya kufuli hula, wansindize la kile hunu. Tsilatso barini ya Marseille bo Assoumani. Jamais. Kuna undja Mbeni bo Assoumani. Na mi namo. Tsudjwe katsifu. Shara ili namo. Bo Assoumani kuna hudja hula Mnungu. Bo Assoumani hula Mnungu. Ho Tangani. Yo mada ya handani yaho bo Assoumani. Kutsatsa Mbeni, hula uhanyo Mnungu. Naam. Hula uhanyo Mnungu hauka ngwadja lari hu adopté wa Mnungu. Rikubali. Hula uhanyo. Kudjona ka ukantsi twani mwa mri. Bo Assoumani. Mdru ndo enda Mbeni, mdru yakantsi toni mwa miri. Mdru kantso Utsaleni. Mdru kantso harumwa she Tsale. Au mdru akantso harumwa she Vogo. Izo plasi mbili mahsus. Haina mdjeni yadja Mbeni, ngozidjuo ndo bo Asumani. Haina mdjeni yadja Mbeni, ye ukantsi she Tsale. Apvo handjilwa. Apvo handjia Mbeni. Haina mdjeni yadja Mbeni, bo Asumani, ukantsi she Vogo. Kawe plasi ye Vogo bo Asumani. Izingiziwa no msira Djuma. No msiri wa hadja no fumu. We milale bangwe la Mngamidji. Mdru yendjia Mbeni kadja kantsi ze plasi zapvo kadjadja Mbeni. Ukantso toni mo mdru kadzina, mdru wamba wo mdru kadzina. O mdru kadzina wimilia ye lycée ya Mbeni. Na Mnungu ani nde lycée ya Mahame. Bien sûr, yo nde lycée ya Mbeni she yo nde lycée ya Mahame. O mdru kadzina wimilia lycée ya Mahame iliyo pvo hari na Salimani na Mnungu. Kaitsi pvo hari na Mbeni na Salimani bo Asumani. No. Hukantso haru otroni mwa mdru kadzina. Wemiliya. Bo Asumani. Ye lycée ya Mahame. Ye lycée ya Mahame, ngiyo pvo hari ya Mnungu na Salimani. Ikawe plasi ye lycée iliyo no mdru kadzina, zila plasi za Mnungu. Bo Asumani. Wandru wamba hudja Mbeni wandziho ka hudja Mbeni warate. Raha nawe. Yo mushkili mdziro bo Asumani kudjada udjumwa ye lycée. Kudjenda udjumwa ye lycée uka kudja tawu mdru waho Salimani. Hudja Mnungu. Baada waka hudja Mnungu wengo djuweza djiri zilo ndziro na bo Asumani aibu. Hwendo ahe bani haho. Hotrangana he bani haho. Bani haho ndo. Hwendo handuza négociateur. Sha kudjendo ha Mtsaruha. Oho wana Mtsaruha. Wadjuhu wa Mtsaruha. Kudjendo ha shemedji wa Mtsaruha. De ex-ministre wa haho deux fois. Ex-directeur de cabinet wa haho. Harandza 2002 jusqu'en 2006. Mohamed Shakir El Badawi bin Ali Jamalillail. Ulo ambassadeur wa haho Belgique lelo. J'espère que umparo mwendelea utrangani. Ula shemedji wa Mtsaruha. Hula ndo handu huze. Mtsaruha halole mwanamshe wa Shakir El Badawi. Kudja tawo mdru dahoni iho. Ilo lilo daho. Kula Mtsaruha. Laza wanahu wa Mtsaruha. Abdul Wahabi. Hulole tranga ra mangaranga zidja. Kudjendo tranga no dahoni iho. Hauka le daho elo ngilo Mbeni. Sha utsendo handuza négociateur. Oui. Mtsaruha kalolo handuza négociateur. Sha wotsi ndiho wambana nao. Wambana na Mtsaruha Abdul Wahabi. Wambana na Shakir El Badawi. Kudja subutu ndo dahoni ho trangani hauka le daho elo ngilo Mbeni. Sha wende Salimani. Enfin, Mnungu hayi. Ukarudi wende handuza négociateur, badi we mwi. Ukaudjonesa haki ko kaibani hao négociateur. Kweli we djindru bi bo Asumani. Mba indro ntonto. Kuna hudja Mbeni bo Asumani. Je te l'ai déjà dit. Hudja Mnungu hurindrindra. Hwendo tranga. Badi pvanu ngotsodjo upvire wendo trangani bo Asumani. Apvo eka wendo trangani unu on s'en fiche. Badi pvanu mia. Ya mdjo djuwa nendo mahala piya ni mahala hudjo kamwandza nongo nendo tangana apvo ndjenda harumwa kampanyi, au ndjenda harumwa siasa. Wasuma, yo tsi ndela kila ra utriniya. Uka mharo ke kusubutu ndja utangani bwasuma kuna hudja Mbeni. Hauka kuna usubutu urongowe Mbeni. Politiquement. Kuna hudja Mbeni ba hwima urongowe Mbeni politiquement. Ni undje msirini uswalize Mbeni bwasuma ni tuniye ke hate. Ye bana ho négociateur. Tsiona kawe ntsi ya Komori nge tsingo ushangaziwa ni mihi, bwasuma ni waka pvanu wende mndru warenge ntsi ya Komori wirinditsa bwasuma. Utsokubali nuzinise, ntso uzinisa bwasuma ni ndizo kudjadja usiku mtsavu. Aibu na ruzu yeli. Kudjadja ho madziona mtsavu ha usiku ya hafu. Wadjo ona bwasuma ni kawatsudjo roho usiku. Kuna urirema 3-0 bwasuma ni. Non. Embe wanirema yo pvo poste. Ila interdit bancaire usoni mwa ho Mbeni. Langa mi mndru mduhazi. Ndo hutso hendo djao. Langa mi mndru mduhazi. Iyo nde mbe shedwa isho. Iyo nde mbe wanirema bwasuma ni. Montsi. Ila interdit bancaire. Deux. Kudjadjo madziona mtsavu ha bwasuma ni wadjelewa. Ke mauti yaho ngiyo usiku uwo. Mbeni. Uri sisi pvo poste handani, hunireme mbe wona kamtiti. Udjo rifumu juzi. Mbili. Metru ya raru bwasuma ni kaitsi. Tu n'as aucune chance. Kadwa raru mraru wangu kuna hudja, tu le sais très bien. Ko mwiso waho nguwo Mbeni. O mwiso waho bwasuma ni nguwo Mbeni, ngamujure. Uksimu billahi al-azim. Ndjiya Mbeni bwasuma ni udjwele. O mdji ngodjo hwisa usiku uwo, au ngodjo roha. Apvo kuna hudja. Bwasuma kuna hudja. Ndo rantsi mafitsi. Nyondo mwatriya wana mafitsi. Kutsuono kali djindru la shonga. Djindru lotsorumiya wanadamu basi, c'est tout. Shikatsina tartibu ya upvira. Djindru lotsoruma wanadamu, c'est tout. Djindru bi, haina mndru ya mrumiya, ya mrehuri. L'homme sûr. Bras droit wahaho bwasuma ni. N'importe quoi ndazi. Bo Bilal Ali. N'importe quoi. Mnambiye ka Azali hadja Mbeni. Azali nde mnungu. Hauka nyumba. Yo handu za négociateur ngiyo mnungu. Wo mudiri ya dju. N'importe quoi ndazi. Pourquoi yatsudja Mbeni? Mtsavu hawo l'homme sûr. Wende mndru yatsongeza Azali yatsuka fariki dunia Mbeni. Pourquoi? Mtsavu ha yafariki, wende mndru yakosubuti yeliza ntsi Mbeni. Mtsavu ha. O wandru wa Azali walo Mbeni kapvatsi mndru djo usubuti alize ntsi, kapvatsi mndru lizo ntsi wontsi piya. Wa boucler ze bouches. Mana watsushinda watra Azali Mbeni ri. Wadjashinda. Mtsavu ha nde mndru yakobesana na wa Mbeni. Afariki dunia juzi. Pourquoi yatsudjo ha mtsavu ha Mbeni? Pourquoi yatsudjo handuza mtsavu ha Mbeni? Sha yenda mnungu. Ndayi hantsi le pumbu pvo mndrika dzina. Je dis n'importe quoi. Pourquoi ndayi hantsi le pumbu pvo mndrika dzina? Yatsundja Mbeni. Yadjo wona. Bo Bilal nda mwambiye yandje Mbeni. Au wende wa mrengo ndje Mbeni ndawe na ika kudja fariki dunia ndawe naye. Ngamujure. Uksimu billahi al-azim. Wenda. Udje ono ka Mbeni we hamba we urende. Non, ngamwambiye mni mdjomba woyi kaya n'importe quoi ndazi. Nda mwambiye yadjuse le pumbu. Mana yatsudjusa le pumbu pvo mndrika dzina yandja Mbeni hindri. Yadjwelewa. Yadjwelewa. Ndjodo bili djamwe djamani mwe djamwe lize mwana mparu mparu mwe ndini. Hadji yadjadja mnungu wo hawo. Hara adopte wa mnungu. Hari tsishiya. Sha Mbeni kana hudja. Ona. Mbeni aka na ministère de l'agriculture kadjadja. Akana directeur de Sonelec kadjadja. Akana directeur de l'hydrocarbure kadjadja. Kasi karido pvira reteza na wandru. Kwadja mtriya. Pvadja ministre de l'économie, kadjadja. Ministre de finance, kadjadja. Pvapvo ambassadeur lelo, kadjadja. Na zi directeur wanu mwaimo na tsi madjando dju, wandru wakaza wa madjando dju iho, kana hudja. Ngamu promet. Je dis kana hudja, kana hudja, yo kana hudja, kana hudja. Yo mtsi, yo pvatsi do katala. Yo défi na lanso wandru wa Hasumani walo Mbeni, défi. C'est un défi. Kwana hudja. Pvaka directeur de cabinet, harengwa hende, wahahe, harengwa hende he hanso wa madjando dju iho. Uka Mbeni ngaridjo kaenda rasujudi, karidjenda. Kadjadja. Kadjadja. Karidjenda rasujudi. He sakaimili. Hari sakaimili. Harengwa hende hanso wa mahurani ho. Qu'est-ce qu'on a rien à foutre, on s'en fiche. Pvala Asumani ka upansi. Karidjo henda ramsujudiye. Ukafunga sakaimili nda simba rirumu mrumu dahu, dahu. Rirumu dahu. Nda simba. Karidjenda. Ema haka humledjeza djana rende. Hamledjeza djana. Non, mi ntsu rigole nda mi na mndru. Kanga mi pvanu ngamwambo za siasa, hunu ntsu rigole. Je rigole même pas personne. Alors, fikiri ngaridjenda rende rasujudi rambe fungo siaka. Karidjenda yaka humledjeza rende. Mana atsumrantsi wende. Karina ufaramu. Kana hudja. Harwa wo hurapu mwenda uhentsi wa mrikadzi. Harida ukausali bala heza. On s'en fiche. Akaubeshe bani haho mwana tanga. Négociateur ka ukatsono négociateur haba la bara fani mze waha. Abaka hendo tanga no halindi négociateur. Hahe ya bafani mze waha. Harwa wakaendelea négociation. Assalam shahuna ili Ibrahim. Akaendelea négociateur bani hahe politique. Si mdzima daye nayo tangani. Amwendelea utangani harudaka. Endo anduza négociateur harudaka. Waeza enu on s'en fiche pas mal. Onde bani hahe. Sha umshibenda. Iya djenda mina mina mo. Uhatu. Kopvani hangu. Daba. Yatsa umdunda hu. Uraili hayi. Enfin hautimizi. Daba. Wasuma. Pvanu. Ikanga mi prêt udja Komori amdjo hudja. Ba mdru isha wana pipe wasuma. Amdjo hudja. Yo ntsi yaho, yo yahatru, yo ntsi yahatru, ya manyahuli yahatru. Sha ntsina besoin. Ngamwona onge signalé wa uhakuyu. Sha ntsina besoin bo Asumani wadjao. Ndjo enda hupvo mahurani hoko Komori yao mahura. Omahalana uno wandru, ema je viens walo, à l'aéroport, l'heure actuelle, ngwa warumwa problème kwatsu ndjo pashi ya barika, à l'aéroport itsona mwenje. Ya aéroport ya Komori bo wanyawe. Ema je viens ngwao yapvo kwatsu ndjo ufanya ya embarquement. We hantswa ngwao udjuwani ya aéroport ebazi warika pvatsi mwenje. Ewo tsi mswiba. Eho ngamdjo ndadedje bo Asumani. Mahurani. Ntsi waitawaliya bo Asumani lo hama kura la mshana, bo Asumani. Aéroport international itsona mwenje bo Asumani. Je dis jamais vu de toute ma vie bo Asumani. Wo ushetwani no ushonga ndapvo ya aéroport itsona mshana. Sha tsi nde aéroport yambwa ketsina mwenje. Kaitsu fonctionner aéroport international. Pvalo pénurie ya mwenje bo Asumani, kwa mdjo ndadedjwa mahura, iko yao mahura. Yo ntsi ya kifavalu. Sa irende ha ntsi ya kifavalu. Mimi kanga mdjo yo bo Asumani vitsi sa tsizweya. Zungo zangu zitsa zizweya. Lazima nlembe ndru ndjema. Na pvo nedja hwa mdjo swanu wadeni, muyira hane zemba ade mbi za duniani ndje nle mfi yatsutrilwa harumwa, yatsu konjelewa, nle nyama yatsu konjelewa. Nle nyama iremwao ne zendzi zidjuhao harumwa emishana inunkao ya l'aéroport, bo Asumani ho mdjo ndade. E besoin yangu yo dja iho ndje nifanye, bo Asumani. Je suis pas besoin ndje nifariki maudu. Aéroport international itsona mwenje. Mais ça c'est grave, bo Asumani, yo tsi ntsi. Ilo kura, ilo djando. Hata panneau solaire, bo Asumani, na pvo ngolizo bwa, wamba ngofanywa émergence. Ngo émerger le pvumbula. Bo Asumani. Sha ushinda wa émergence. Bo Asumani ratso uga. Aéroport international itsona mwenje. Ma je viens wa bloquer ha. E udécider ndawe. E ufikiri udécider ndo. Bo, we ntsu bloquer. Bo Benali, e ufikiri, ngo fikiri udécider ndo. Ndami. Izo tsimwamba hale. Eka na ushinda yandjiye Mbeni. Alors, tu penses que c'est moi qui décide ? Tu penses que c'est qui qui décide ? C'est toi ? Tu penses que c'est qui qui décide ? Ou tu penses que si je dis ça, je dis au hasard, je parle au hasard ? T'as sauté la vis ou quoi ? Bwa Suma, aéroport itsona mwenje. Aéroport internationaux itsona mwenje bwa Suma ni bahi. Qu'est-ce que je viens faire là-bas ? Rien. Tsina hudja bwa Suma. Tsahudja iho bwa Suma. Wassalamu alaikum. Mi gestion de message natsoka andza nimwambe Assoumani. Wassalamu alaikum.